Jihova tsheliecie, nie seyie pete, puo pu kerükrielie, nie themia pete. Puo u khrielie khriethor, tsiu Jihova miatho kechachie baya tsü la, nie Jihova tsheliecie. Keze kecha chülietuo. Khrista tuoyakezha kemesa kekhrietho Niepuu, n pezie we, no teiso kesa puo pie hieko tsüshü. N zhü kerüli tei nu rei hieko khruoshü. Tsiedo kevi kesorho khapie hieko tsü di, hieko bu teiso kesa hau ze di, n rüsuo keba la kethezie pie n tsüya. N za bu zapuzayie chüliecie. Hieko bu keze di, krodi chü di n rüsuoliekevi, puorhi kekreikecü geinu n rüsuoliekevi no cha khrüpie hieko tsü di, tsiedo rei hieko bu n rüsuo keba la hieko n thezie kekra lho bawe. No n thuo ja phipie, tsiedo n rüsuotuo di vorkeba pete tsüshücie. Mia kro puo sier di, n mhodzü nu tha di n zapu chüshütuo. Mia kro puo u ba nu ba di kerünyü nu n zapu chütuo. Mia huo thechü kekreikecü geinu, kemeduonyako geinu, meho di n zapu chü ba, n rüsuo batuo. No peteko mho gei jashücie. Niepuu, n zapu chütuo di u dodzü chü vorkeba pete bu n theja se di n zapu chüshükelie chücie. Ütsali nu n zapu chüshütuo. Kethodie kephrü nu n zapu chüshütuo. N die se di n nuonuoko va chüshütuo. No pete geinu zayie chüliecie. Niepuu, baza kese nu rei n zapu chüshü thate. Hieko bu keze di mhatho kekreikecü nu n zapu chü kevo nu, no n nounyü n thejako se di zapuko geinu mia puo kecü gei jashükelie chücie. Keze di teisozha hau khapie n dzie nu n peleshü. Hieko rüsuo chü voketuo pete khapie n dzie nu n peleshü di, kelakelie Nazaret Jisu za nu, a Puo Jihova n ki a mezhie meloshüwe. Amen. Galatiako thuthe 5 khuso 22 nunu 26. Galatiako thuthe 5 khuso 22 nunu 26. Ruopfü siu, derei Ruopfü siro kekhrie, u neikecü, kezekevi, süge sühiekecü, mia ngukemezhie, vikecü, kedietho, menekecü mu u kethekerekecü, thezho puorei mha hako kepetsu jü. Tsiu kehoupuorei Khrista Jisu vie chüketako chü phou mu süu rüya menguko sapie krus geinu guwate. We Ruopfü nu rhei tuoya liro, Ruopfü nu tuolie khe. We kuo methuo di huoniehuo nei kemo chü, mia bu u ki vi nyü mo idi huoniehuo ngu u ro molie khe. Mechü tsali, tsali khu 96, a rübei tuokecü ki. Jisu a rüchükecü ki, A die rei tsali puo kemhie zo, puo keli si pie a kiekeshü la, a bu kelituo ta zo, puo a ze tuoya mu a rüchüya, a puo vie di puya. Puo ze ketuo ki a nei kezha tse, mia ki rei a pu nyü ki. Mhatho merei ba zo shierei, a Jisu ze ba nyü pitaya, a puo medoko chünyü pi ba zo, siro puo rei puo nei tuo, puo a ze tuoya mu a rüchüya, a puo vie di puya. Puo ze ketuo ki a nei kezha tse, mia ki rei a pu nyü pi. Jisu Khrista rhakelieu za nu kenei se pete kelhou shüyawe. Kepesi mu kekiekeshü kemhie di, ndu perinuothu mechü mhatho nu cü kepekrokeshüko pete kepezie se pesishüyawe. Thenuko krotho, teicie 75 za nu perinuothu ki chükebau mhatho tsiliete, rüyo zha 23 nhie kiu kekhrü mhatho chütuoya, pete bu kecha nu mhatho hau la cha ba nu di pete nu va penyüshüyawe. Thenie October zha 2 nhie, khinhie ba 12 ki perinuothu nu dzülu kepfü chüpie kebau kekhrü mhatho mu dzülu kepfü batuoya. Teisozha hanhie rei u kehou mechüu cü kepekroketuo se pesishüya. Zapuotei hau la pete bu kecha chü ba mu shürho ba di cü kepekroshü nu pete kieshüyawe. Tsiedo baptism class nu vorlie moketa huo dzülu pfütuo di u pepilie di ba ro, rüyo zha 24 mhodzü nie za khapie Meribu nu sünu chashüyawe. Rüyo zha 24 mhodzü nie za khashünu di chashüyawe. Rüyo zha 25 zha zü ba 5 di puotei ki kecha kehou teiu nu kepetha chüyakezhako la petou di kecha tei batuo. U tsüphrümiako pete kieshüya mu bahurei nhicuko kepethako mu leshüki nu kepetha chüyakezhako kepekreishüyawe, nieko pezie. A ra votuo. Ukepenuopfü japie uko kehou kecü kesonuo bu kho tezou nu, Ukepenuopfü zhapu kechü mhatho chüliekevi cha khrüshü di, mu puorei vo di zhapu chütuo di puo dojü puo pepikelie hau la, u kenei se puo pesishü, tsiu Ukepenuopfü rei thezie thawe. Tsiedo keze di, Ukepenuopfü bu japie puo tsü, u kehou theja se di puo bu vo puo lietho chüketuo la, puo la theja kecha tei puo selietuo. Ketholeshü Isaia thuthe 52 khusokhu 7 phrüpie kezashütuo. Kezekevi pu pesikeshü dielieko phi kijüthuko gei ketuo kide zivi shi. Dieliekevi sekevoru kelakelie pu pesikeshüu, Zion ki, n Kepenuopfü di ba ikeshüu. Kecha chülietuo. Kekhrie kemesa Niepuu, kijü nu mhatho u keneitho, theja kepfütho mhathou sü dieliekevi se vo pukeshü, kezekevi dze se vo pukeshüu idi Ketholeshü nu hieko ki pu. Thie n nuopfü kesonuo, no sietsenu puo kede, puo keda kenhe seketuo tuoi, no puo kiekelie tuoi, puo Niepuu n zhapu chütuo di puo dojüliete. No puo kiekelie kelhou hau la kethezie pie n tsüyawe. Kekhrie kemesa Niepuu, no n kehou kecha kelashü, n kehou kecha rünyüshü, thie missionarymia kevi, n nuonuoko u kevitho, u medzü tei nu u bu n zhapu chüliekevi cha khrüpie n nuonuoko kecü, n kehou kecü, kiderei n pezie si. Kekhrie kemesa Niepuu, thie kesonuo kelhou se di hieko mhodzü nu kethezie se n tsü mu n bu japie puo tsü nu n ki kekhro chazie. A Niepuu, puo vo tezou nu n zhapu chütuo. No n kinu kevor mhasi mhale se puo tsü, kethepfu ruopfü kekuo se puo tsü, puo bu n kinu kethepfu ngulie di n zhapu chütuoliekevi kekhro kekuo ngukemezhie se di puo kelhou gei chücie. Kekhrie kemesa Niepuu, no n kinu kevor kesorho keserhei rei se puo tsücie. No Niepuu puo votuo zhükecü chako shierei, chü kezivishü, chü kemeneshü, puo vo di n nuonuoko ki zhapu chüketuoko nu shierei chü kemeneshü di, puo vokecü teiki, puo dieliekevi zakeshü teiki, n nuonuoko bu puo die rünyüshü di n dielieliekevi kekhro kekuo theja rei khapie, puo votuo zhükecü chako nu rei chü mu kese meza dojüshücie. Kekhrie kemesa Niepuu, no n thuo puo kelhou ha se di, puo zho puo rüliko se di, puo thiethie mia ze kepeza di lhou voketuoko se di n za chü kemeyieliecie. Kekhrie kemesa Niepuu, no n nuonuoko bu mia la kezie puo chülie nu di pushü. Mi puo petupie Niepuu, kerükrie gei ba di mia va pezie bayakecü kemhie, puo kelhou bu Niepuu mia pete la theja puo chü. Leshü kephrünuomiako la, rüna nu kelhoumiako la, kepethamiako uko keze di mhachü voketuoko la, Niepuu thechü tsu nu, Niepuu tezou nu kepelemia krotho-u la theja chülieketuo no kekhro kekuo theja se di thie puo kelhou gei chücie. Kekhrie kemesa Niepuu, hieko puo kelhou khapie mhodzü nu n peleshü, puo mhatho chü voketuoko se di n dzie nu n peleshü. N bu Niepuu khakeshü tuoi, meza mezhü se vo di, n za chü kemeyielie nu, n zau bu kerüsuou chülie nu, thie n kehoue japie puo tsü, puo kelhou se di, n dzie nu n peleshü di, kelakelie Jisu Khrista za nu, Puou Jihova n ki hie mezhie melou mu chaya we. Amen. Uko tsiedo keze di, Niepuu die rünyülie kenyü liro, Korinthmiako kerieu, thuthe 15, khusokhu 50, Paul leshü thupie Korinthmiako ketsü. Puo Korinthmiako kerieu 15 thukeshü puo die, tsayie tho puo tse metha, khusokhu 50. A siezedzürieko, a kepushü hau zo. U chü u zie pfü di Ukepenuopfü kedi welie kenjü. Morei cie rietalie keviu, cie rietalie kelhou welie kenjü zo. Paul leshü thupie Korinthmiako tsü di, themia kelhou hau se di, cie rietalie kevi hau se di, Ukepenuopfü kedi welie kenjü kecü, Ukepenuopfü kedi nu pralie kenjü kecü, puo khapie Korinth nu kelhoumiako, kepelemiako, tarhokeshü, chathakeshü, uko tsiedo keze di mehonyü. Teicie 1970. Hateiki Americamia kelhou dze pukecü uko lifespan. Themia kidepuo mechü average kidepuo lhoulie baya shikecü pukecü. Thepfumiako teicie 74 di khrü 4 lhoulieya si. Thenumiako teicie 72 di khrü 6 lhoulieya si. Mu hau liro average haikecü ki puo nu research chüyakezhamiako pushü. Uko thie uko kelhou nu mehoshü liro, teicie 20-30 voketa teiki mu cie kemedzüshü liro, morei kepekrokelie teiki kerüchü di bayakezha puo tse metha, phichümia tuo mo thete zhie. Phichümia tsa phite zhie idi keze kerüchü u nou tsopfü. Ukepenuopfü ki kekhruo cha di Ukepenuopfü bu japie puo nuonuoko tsü di, rhei kecha theja se di puo nuonuoko tsü morosuotelie kecü kecha nunu se keza bakecü tei chüya. Kijü phichümimia, universe hau puo maturity phichümimia mu themia kelhouzha dzümimia tezhükecü kemhie kecü puo nu ba. Scientifically morei biblically hako research chüshü liro uko hako si pedesakuolie vi. Paul leshü thupie Korinthko tsükeshü puo Korinthmiako kerieu thuthe 15 nu, therie kiko mehoshü liro puo Jisu Khrista rheishüketa dze pushü. Khusokhu 12 nunu 34 nu mehoshü liro, kesiamiako rheilashüketuo dze pushü. Sidi ker di puo tsiedo uko keputuo keba, 35 nunu ker thela ketso puo rheilakeshü mo. Ukepenuopfü puo nuo Jisu Khrista puo nuonuoko zelietuo di vorkecü nhie, rheilashüketuo themo sü dze pushü. Uko pete rei khunhie puo siatatuo. Miapuorei kechachie kijü hau nu ba lho. Kehou chü rei khunhie morei khunhie, mia peteko kijü hau ze kekhotatuo. U vinyavierako ze kekhotatuo. U siezedzürie ze kekhotatuo. Kijü nu puo krü puo nuo chükecü sü ba sa motatuo. Mu sü kehou chü rei, uko pete, thie rei, sodu rei, kinhie puo tuo si, puotei hau ze kese phretuo. Paul leshü thukeshü puo se di Korinthmiako ki pushükecü, puo die tsayieu tse metha, kehou chü rei uko peteko khunhie puo kijü hau ze kekhotatuo. Mu sü teisozha nhie, chü mu zie pfü di miapuorei, Ukepenuopfü kedi bau nu lelie kenjü. Ukepenuopfü kedi bau pralie kenjü. Kephouma nunu penuokelie, chü mu zie hau se di, kijü nu vie hau se di Ukepenuopfü kedi nu lelie kenjü kecü puo pu. Uko kelhou mehoshü liro, uko u chü, u züda, u ru, u nhie, u zie, hakoha uko mo pfü peta bakecü, u metsü, u melou, u khru. Hakemhie di uko themou gei, hakemhie di teisonhie, kaha kerhei theshü se di, u mo pfü peta bakecü. Mu hakemhie di Paul leshü thupie uko tsüshükecü teiki puo pu sashükecü, kijü nu Ukepenuopfü mhathou nu, tsiedo uko haka Niepuu dupie bakecü, hako shierei puo chü puo ba. Ganyagarako shierei chü puo. Morei khunuoko zo shierei puo chü puo. Mu sükemhie di, teigei zo shierei puo chü kekrei puo se di lhoutuo. Kijü nu kephouma nunu penuokelie vie hau, mhakipuo nu rei hau se di teigei Ukepenuopfü kediba nu volie kenjü kecü puo sü se di Korinthmiako ki pu mu uko tarho ba. Kesia, themia kelhou nu kesia leshü liro, kesia ha kiderei puo zo suo shi, morei kiderei themia keze ba nyü kecü, puo krü puo nuo chükhowakecü, kiderei kesia ha vi mo shi kecü, uko bahurei poemko nu, Shakespeare nuoko, morei William Wordsworth nuoko, uko hako kesia dze pukecü, haikecü kekra rei thu se tuokecü ngulie. Ketholeshü nu kesia tsemetha transitor puo kemhiekecü, chü keyiekeshü, kethulikeshü mhiekecü puo kecü Ketholeshü nu pu. Mu kesia hau ze kese di, kephouma nunu penuokelie chü mo hau vawa di, Ukepenuopfü kinu kevor kepelemiako kechachie, cie rietalie kelho, kelhou sü se di Ukepenuopfü ze teigei lhoutuo kecü, Ukepenuopfü kese se tuokecü, khapie puo nuonuoko tsüshükecü, uko bu hau se di uko vie chüliekevi, Ukepenuopfü puo nuo Jisu Khrista geinu khapie uko tsü. Ukepenuopfü puo nuo Jisu Khrista ketsekeshü la vor di uko zelietuo di vorkecü teisozha sünhie sü. Siatakecüko themo kekrei puo, kechachie bataketuo, cie rietalie kelho, teigei lhouliekevi, sü mesa tsikecü Ukepenuopfü kinu kevor, sü se di Ukepenuopfü ze lhoutatuo. Siata mo di bakecüko shierei, phiphra puo nunu si, English Bible nu, in a blink of an eye. Phiphra puo nunu kreitatuo. Mu Ukepenuopfü khakeshü kese se ketuo sü, puo puothuo chü kedipie, rhei bakecüko bu rei sü chü dzielie di, vo puo ze telhe kechachie di tuotaketuo puo sü pu. Ukepenuopfü puo nuo Jisu Khrista ketsepie uko phusu chükeshü mhodzü, puo Kalvari gei siekecü mhodzü, kesia themia kekha se di themia bu kemezhie phi, themia kede se di themia bu lhou. Culture pete nu kesia dze pukecü puorhi kekrei kekrei di putuo. Uko shierei, u krü pfutsanuo zho nu zo shierei kesia dze pukecü dze puo tuo. Derei Ukepenuopfü puo nuo Jisu Khrista ketsekeshü teiki, kesia hau dze pukecü, kekrei puo nunu puketa. Hau we siata mo, derei vo di Ukepenuopfü ze di lhoutuotaketuo, telhe kechachie Ukepenuopfü ze di di tuotaketuo, phiha puo, dojü puo kecü, Ketholeshü uko ki pu. Jisu Khrista geinu kesia redefine chükeshü. Kemo sie kesia ikeshü teiki condemnation. Kephouma nunu siatuokecü, sia kenieu, sia laketuo. Kelhou hau nu rei sia. Ruopfü kelhou nu shierei sia tuotakecü. Ukepenuopfü bu pejo se tuotakecü. Puo kediba nu lerlie kenjükecü. Kelhou lhoutuokecü. Mu uko kesia kerhei dze pu vo liro, medical term nu putuo liro, morei vo di doctorsmiako putuo liro, kaha thesü ba moketa, u melou mele metu ba motakecü, siatakecü declare chüshüyakecü. Ketholeshü nu kesia dze pukecü, Jisu Khrista liepie u vie chülie mokecüko kesia nu tuokecü. Chü mo hau nu rhei mele ba zo shierei, u metsü melou mhi u kele u khru puotou ba zo shierei, u zieko ta puotou di teisonhie kesorhokeshü rei se di, u mhatho mhachü chüzhü zo shierei, Jisu Khrista ba mo liro, siatakecü, kesia nu tuokecü, Ketholeshü uko ki pu. Mu süla uko thie, Jisu Khrista siliekemoko ki, Jisu Khrista dze pushü morokesuo. Tsiedo uko, Ukepenuopfü zhapu la, uko tsüphrüpfü puo la theja kecha tei ba. Jisu Khrista kekhrieu se vo di pushülie morokesuo. Ukepenuopfü puo nuonuoko ketsepie thechüko nu chüshü. Khusokhu 55 nu, Paul puo kesia mho kuolietakecü, puo victory declare chükecü, kesia n tha kirapuo ba ga, kesia n kekuo kirapuo ba ga, no chülie vi liro khapie pekieshücie, kesia chiekecü. Kephouma la nu kesia themia penyü se tuokecü, themia kede se tuokecü, sü thie Ukepenuopfü puo nuo Jisu Khrista la nu themia la theja puo chütakecü. Paul-e süla a siaketa a neikuo. Vo di Ukepenuopfü ze di lhoutuoketa a neikuo. Michie mokecü, thepfukecü, puo tsü dze pushü. Paul die hau kesia n tha kirapuo ba ga kecü hau themia kelhou chü kedikecü. Morei radical line puo, radical statement. N kevi ba liro pekieshücie, chülie vi liro chüpie pekieshücie, no kedipuo chülieta. No thiedzü themia kede se tuo, n thau bu themia kro se tuo, derei thie n tha zuwate. Jisu Khrista geinu kekuo se vorte ikecü. Mu puo hau pu bakecü, thie hieko kesia michie moketa. Kelhou hau sie kelhou kevikuo puo bakecü. Kelhou neikuokecü puo bakecü. Kephouma nunu kemezhie sa lhokecü. Kephouma mho kuolo tsolietakecü kelhou puo bakecü. Cie rietalie kelhou, cie rietalie keviu mho yalietakecü. Mu kesia sie, Ukepenuopfü nuo Jisu Khrista geinu kechachie puo ze di lhoutuotaketuo, kethepfu, kenei batakecü, Paul se di themiako ki pu bakecü. Mu thie u mhodzütsa, u kemerü u kenei puo tuota liro, themia thepfu teyakecü. Bau shierei investorsko psychologically themia dze pukecü. Mhanu, no n kishükinyi puo invest shütuo ba. No sü puo cha shi tsolie mo ba. Di sidi investorsko vor di no hakemhie di invest chülie liro, no hakemhie kecü parlie vi. No teicie 5 sie, teicie 10 sie, no n kinyi haikecü partalie vi. Mu themia sü si di lhoukecü, invest shükecü sünu, u nou le tuotakecü, u nou kemvü puo tuokecü, u kenei puo tuokecü. Invest chüpie zhüwatakecü la thie kelhou nu tsopfhü ba rei metsü mokecü. Mhadzü ba rei metsü mokecü. U nei shi di thie kelhou nu lhoutuokecü. Kekreilamonyü teicie 10 sie, teicie 5 sie, teicie 7 sie, a haikecü tha puo nu vorlietatuo. Sü u kele sü, u neikecü, u nou mvükecü sü, u tesü se tuoyakecü, sikecü themia psychology dze pu. Mu sükemhie di Paul rei pukeshü, teigei kelhou sü, kepelemiako hau nu lhoutuota morosuokecü. Kepelemiako u kenei hau nunu ngulie morosuokecü, u nou kemvü hau nunu par morosuokecü, kethepfu hau nunu par morosuokecü, kijüu vie hau thuo ka jütaketuo vie hau, cie rietaketuo vie hau, hau ki u kenei puo tuokecü, sü lepie u nei tuo morosuokecü. Mu hau liro fortune puo, morei luck puo, u ruo vi di tuo vo zhü ru, lekemo puo rei par ru, chülie, ngulie ikecü vi mo di, Ukepenuopfü puo nuo Jisu Khrista geinu khapie uko tsüshükecü. Kechachie shierei kechachie lhoutuotaketuo. Mu uko Paul puo leshü thupie Korinthko tsükeshü mhatsa kenie ngumetsülie vi. Kijü nu vinyavira hako material hako jütatuo. Hako puorei se di teigei kedi gei volie lho. Kekreiu tsemetha Ukepenuopfü puo nuo Jisu Khrista la kevor nhie, themo kesa puo se di uko tsütuo, chü kesa puo se di uko bu teigei puo ze kechachie diketuo kelhou sünu lhoutuo. Kepelemiako thie uko kele hau chü kedipie material kijü nu vinyavirau nunu uko Ukepenuopfü japie uko ketsü sünu, uko keleu chü kedipie sünu chü morosuotakecü. Uko keleu, uko focus sü material vie, thie kijü vie hau nunu mo di, kekreiu nu Ukepenuopfü telhe kechachie jütaliekelho sü, uko siedze sünu khapie uko kenei, uko nou kemvü, uko teiu zha, uko kevi kekuo, uko sürho sürhei, kishükinyi khapie sünu chülie morosuokecü. Kekreilamonyü thie mhanya mhara hako, mhakipuo nu rei, kephouma nunu penuokelie hau ze di, teigei kedi gei lelie kenjükecü, se rei volie kenjükecü, se votuo ba zorei, mhakipuo nu rei se volie kenjükecü. Khawa di, voketa vie zokecü. Cie rieta di, ruopfüu shie di kekrei puo, themo kekrei puo selie di, votaketuo vie zokecü. Uko thie kijü nu kelhou, morei uko thie u chü u mo hau nu lhoukecü, chü mu zie se di lhoukecü. Puotei do puo uko kijü nu lhoukecü teiki, uko heavenly bodies, teigei theza Ukepenuopfü uko siedze khapie keba, uko la invest chüpie zhükecü, sü geinu uko kelhou hau define chülie morosuokecü. Sü geinu thie uko kelhou hau meho kesa lashü morosuokecü. Uko kelhou hau meho pede lashü di lhou la morosuokecü. Material kijü hau mehoshü, mhanya mhara kijü hau mehoshü liro, kijüu pete thie mhasi kuolie nyükecü, mhanyi kuolie nyükecü, chü pevi kuolie nyükecü, zha kuolie nyükecü, haikecü tuo, hau kekrü mo, hau vi se. Ukepenuopfü rei puo nuonuoko bu, zhalie, vilie, silie, kroliekecü puo medo. Derei thie uko pfhütuokecü vi hau, Jisu Khrista sa mo di pfhü batakecü shie. Uko pursue chü bakecü hau, Jisu Khrista sa mo di pfhü batakecü shie, uko keka shierei kaketuo. Uko khunhie puo, tecu, uko keka shierei ka di, uko u ro di kratuoketuo. Morei u ro ba rei chülie kenjükecü tei puo, uko ki vorketuo. Thie hako bu uko kekha se mo di, Ukepenuopfü kinu kevor, puo kekhrie ngukemezhie, puo chatha, puo zho puo rüli sü bu uko kekha se di, thie uko mhanya mhara hako material kijü hau kekha mo liro, material kijü hau bu uko kekhatakecü shie, uko puo ta, puo chatha nu voketa. Kijü nu vie hako uko mhakipuo nu rei se di teigei volie lho, derei hakoe uko teshü se di, mizie nu votaliekevi, Ukepenuopfü kekhrie ngukemezhie va jowaliekevi kemichie bakecü uko hako ngulie. Thie uko prosperity theology haidi, theology kro puo morei kehou nu kepetha die haikecü rei si phrite, uko teipu ki shierei haikecü ba phite. No ngulie nyü liro khashüliecie. No sürholie nyü liro khashüliecie. U ketho zo. Khashü liro Ukepenuopfü kha lashü zotuo, ja lashü zotuo, sü ketho zo. Sü puo ketho element sü batuo zo. Derei puo focus sü, puo attitude, puo intention nu Ukepenuopfü khrie ngumezhie kepele kelhou, Ukepenuopfü theja la nunu khakeshü mo di ngulieketuo la khakeshü. Ukepenuopfü rüsuo puo thezie di khakeshü mo di kekrei puo nunu khakeshü, themia chatha kekrüwakecü. Mu Ukepenuopfü uko melou meho di puo sü nunu mhatsa pepiyakecü, pethoshüyakecü. Puo theja rei uko mhatho geinu mo di uko melou, uko attitude, uko kikemhie di le medoya shikecü sü nunu puo khashüyakecü uko ngulie. Prosperity, nyi zhalie, krolie, silie. Hakoe uko kepele va chashüya mo. Morei hako la theja pfükuotakecü uko sü pu tsilie kenjü. Derei uko kepele hako puoca va chashüyakezha. Kepele kelhou nunu hako seliro, kepele kelhou nunu hako pfhüliro, Ukepenuopfü rei puorei Jisu rei pu zo. Teigei kedi pfhülie periecie, sitsemetha kekreiko rei se di nieko tsütuo. Derei teigei kedi pfhülie mo di kekreiko pfhütuo tsemetha pete kakeshütatuo. Uko prosperity, uko nyikelie, krakelieko süko pete sapie u ruopfü rei pekawaliekevi Ketholeshü uko ki puya. Uko thie se di uko vinya vira chüyakezha. Uko kinyi idi puyakezha. Lie kijü rei lie vi, kishükinyi rüka chü rei lie vi, suna rüka rei lie vi, mu hakemhie di uko gari kevithoko lie vi, kikemhie kecü kro puo uko se di uko neiya shi, morei uko kinyiya shi. Hako puorei se di teigei kedi gei lelie kenjü kecü. Hako puorei se di Ukepenuopfü kediba nu, u phi va puorei, u phi sü hashülie kenjü kecü. U phi zho puorei khashülie kenjü zo kecü, sü thechü ba mo mesa zo kecü, peka pejü tsi tuowa di vo zotuo kecü, uko kepele kelhou nu sü sita zo kethoshü sie mhale kesashü morosuota zo di mu. Kepele kelhou hau nu uko mhale kesashü morosuota zo di mu. Thie Nagamia kelhou mehoshü liro uko a nyilieta kecü shie, a ngulieta kecü shie, süki rüka tsüko a vielieta kecü shie, morei a tsünu kemevi ngulieta kecü shie, a siezedzürie ze kezesuota rei ha mo. A siezanuomia ze kezesuota zorei a nyi bata kecü shie, vi kuo bata kecü shie, hapuorei mo. Nagamia seyieu ze tsülie zo shierei, hapuorei mo, a ya vilieta liro, a tha vilieta liro. Thie materialism, mhanya mhara mehoukecü, kekhotho puo nu bakecü kemhiekecü tei puo nu ba. Uko rüka mha pete rüka geinu define chükecü. Süki rüka se di mha pete dze pukecü, mha pete puo value pethokecü. Süki rüka hau uko kelhou kekha se batakecü kemhiekecü, sikecü tei puo nu ba. Supuo süki rüka se morosuo mo ba mo. No rei a rei se morosuo phre, derei sü bu uko kekha mo di. Uko Ukepenuopfü value, biblical principles, puo chathako se di sü kekhakecü. Themia kelhou ha mehoshü liro, Ukepenuopfü teigei dze pu, kijü nu kelhou dze pu. Kijü nu vi hako puorei se teigei volie lhokecü, hako lekeshü sie, nhicunuomia yopuo rüzhü bakecü. Le pede sü phicie. Nhicunuomia yopuo balu nunu puo ki chü bakecü kemhie. Nuoha nunu puo ki chü bakecü kemhie. Sicie chepie puo ki chüpie ba. U dzie zhü khapie, kepfhü sü mu pete, kepfhü mewakecü. Kecie puo kelhopie pesü mu pete va rhuowakecü. Nhicunuomia yopuo, puo meruo chü keba mhie mo me mu. Kijü nu vi hako kengulie, kralie. Di uko puotei kekra nu, themia kekra, u kelhou hau, Ukepenuopfü ze keperokecü, rükralie si mota di. Kijü nu material vinya hako, kisükinyi hako, kajütaketuo vi hako, pfhüthorta di, u kelhou nu u neilie motakecü, uko thedze rei siya. Kijü nu kenyithoko supuo puo kinyi se di, puo se sie, puo medzi volie ga. Kijü nu mhakesithomiako supuo puo mhasi se di puo medzi volie ga. Kijü nu kekuothomiako puo se sie puo kekuo kirapuo tuo ga. Hako pete kajütatuo kecü, ketholeshü uko ki pu kemetsü kemecieshü zo. Thu kemesa tsipie zhü zo. Jisu Khrista bu uko kelhou nu uko mhicieu chü lalie khe. Uko mhatho mhachü chüyakezha hau lekesa lashü khe. Hako kajütatuo liro, se vo di lie lho liro, kechachie seu vie chütuo lie lho liro, kiüdi hako la kegei tuoya mu. Kiüdi hako la kecie kevü, kiüdi hako la chüterhü chü, kiüdi hako la nu, siezedzürie kezesuokecü, kikru nu kezesuokecü, seyie kezesuokecü. Kiüdi hako la, merei merei zo tha di, u sorho rei pejüwaya mu. Ukepenuopfü sü puo medo mo zo. Jisu Khrista kikemhie di kijü nu kelhou teiki, kinyi dze se di themia pethashü shikecü, kejütho nu yopuo mehoshünyü. Dieliekevi leshü dieko nu, thuse ketuo nu, khristamia puo, kenyi kezhamia puo, Jisu ki vor di, a bu kikemhie di, teigei kedi se a vie chülietuo ga. Jisu puo ki pushükecü, vo di n vie ketuoko pete zewa di vor di a siedzemia chütaliecie. Puo puo nou suo di, zerepfülie di, tuoshü mo di tuotakecü dze pu. Jisu puo kepetha puo die, puo principle lu. Paul pu bakecü, hau nu rei ngu lalie zo. Mhakipuo nu rei kijü nu vieko se di teigei volie kenjülie. Süla teigei votuo liro, Ukepenuopfü ze lhoutuo liro, kijü nu vieko n pejüwaliecie. Uko bu kijü nu vinya vierako se mo di lhoucie i ba mo. Uko bu vinya vierako pete zewacie i ba mo. Derei u melou hanu ba thorta liro, hako la nu, u kelhou hau, u kepele sü rei betray chü se tuotaya liro sü kephouma kecü Ukepenuopfü pu. Korinthmiako 15:36 nu uko kepu keba hau nu, cie puo khashü liro, Tsiu puo ku sieshükemochie, cie rhieshükemochie, puo siu parlieya mokecü. Mu sükemhie di thie uko, kijü nu kelhou hau nu uko bu, Ukepenuopfü uko chüpie, uko mhale pete puotou-shü. Uko bu rünyükecü nu, ngukecü nu, u melou nu, siliekevi. Haikecü Ukepenuopfü se uko tsü, uko bu pepiliekevi tei khashü. Mu uko pepikelie süe, tsie puo tecu di siakeshü kemhie zo. Hau khawa di, kijü nu viu khawa di, Ukepenuopfü kepethadie, kethodie-u se di lhoutuokecü khakeshü sü puo pekawa puo bu cie rieta di. Telhe kechachie tuoketuo vie sü se di u vie chükelie sü pu ba. Uko Ukepenuopfü chau nu vorlie khe. Ukepenuopfü chau nu vorketuo mhale kesa lashü khe. Puo philosophy-u nu, puo kepethadieu nu, puo mhasiu nu la vor di lhoutuokecü uko mhale kesashü khe. Uko hau nu, u kelhou se di hau gei chülie liro, kijü nu kelhou sü rei puoca nyikuo zotuo. Doyo puo kijü nu lhou zo shierei, sü puoca nyikuo zotuo. Kijü nu lhou di u kenei themia mhodzü ki kijü mhodzü nu u kenei ngulie kemo kemhie, kenyitho chülie kemo kemhie, kesitho chülie kemo kemhie, kechükenyü u chüpfülie vi zo. Derei Ukepenuopfü mhasi hau se di u vie chülietakecü shie. Chümo hau ka jüta zhü zo shierei Paul pukeshü kemhie di, puo puo ruopfü kelhou nu puo nei mimie zhükecü, puo nou mezhükecü, puo huo vo zhükecü sü nu puo nei mimie zhükecü sü pukeshü kemhie di uko kelhou gei rei kepele nu kelakelie, ngukemezhie ngukelie kenei sü n vie chülie vi, a vie chülie vi. Ker di thela ki Paul pushükecü, süla a khrieko, meti tha zolie rüdita hie, Niepuu mhatho nu sürhei di chü ba zolie, Niepuu la kemezhiekeshüko kemethuo chütalie lhocü nie silieketa la. Paul pesotsa thukeshü kijü nu kelhoue puoca ba mokecü, kijü nu kelhoue ka jütatuokecü, puo sü khapie themiako petha mu ki pushü. Mu themia kro puo sü si kekrülie di, kijü nu kelhou sü puoca ba mo, do puo zo, hau shierei lhou la tuoketuo sü rei ba mo. Süla u medo chü di lhou balie, u nei u nu chü di lhou balie. U mhodzü ki duo vi shi, duo tsünyü shi, duo krienyü shi, süko tsü mu krie di lhou balie. Doyo puo zo, puoca ba mo, supuo kemezhie tuota. Supuo kethekere di kemezhie tuotakecü, kepethadie kekrükecü kro puo partakecü la, Paul uko ki pusashükecü uko bu thametilie morosuokecü uko ki pushü. Mu thie uko kelhou nu rei, themia kelhou hai zo liro, kiüdi lhoutuo ga shisü, puoca jükecü kemhie lie ha, idi lerei talie vi. Derei Paul pukeshü uko mhatsa kenie rünyü sashü di puo thela chülie nyü. Paul pushükecü, süla nu tha kemetilie. Mu century kerhei ki kepelemia chükecüko, u pechü penyükecü kraphi, kepetha ketijü die shierkecü kraphi, Khristamiako kepelemiako pechü penyükecü kraphi. U bu kepele vawa mo zhü shie, u dukhriwatuokecü, mu uko thedze siyakecü kemhie di, uko pechü penyükecü, u dukhrikecü, kemezhiekecü nu u bu tuokecü kraphi. Derei Paul we hako se di, vo Ukepenuopfü telhe kechachie khashüketuo kelhou sü medzü di, hau nu kemezhieketuoe vo telhe kechachie teiu nu kemezhieketuo ki vikuo. Hanu kemezhie ba di telhe kechachie u neiketuoe, Ukepenuopfü ze diketuoe vikuo. Hanu u neiwa di vo telhe kechachie kemezhie tuotakecü süe kakuo. Süla puoe uko ki pu di tha kemetiliecie, nie kepele nu chüse chü baliecie. Ukepenuopfü mhasiko se di nie chathaliecie. Sitsemetha nie kelhou hau se di lhoukecü sünu, kijü nu vinya vira hako se di lhoukecü hau nu nie neilietuo, puotsa puo la silietuo, mia khrielietuo, huoniehuo ngumezhielietuo, Ukepenuopfü zhapu chülietuo kecü tha kemetilie morosuokecü. Mu tha kemetilie mota liro, tesüpie lhoutsa hatsa vawayakezha. Hau vikuo kecü kemhie, kekrei puo vikuo kecü kemhie di tesüpie lhouki haki chüwayakezha. Tha kemetiliecie kepele nu sü puo. Kekreiu tsemetha puo, Ukepenuopfü kedi lietho-u la, zhapu chükecü, mha kevi chükecü, sü petewa hiecie. Nieko kijü nu do puo lhoukecü zotuo. Mhanya mharako rei do puo zotuo, nieko kishükinyiko rei do puo zotuo, se di nieko neilie, mu Ukepenuopfü kedi, Ukepenuopfü zhapu chükecü sürei petewa hiecie. Puo zhapu chüzhü zoliecie, mha kevi chüzhü zoliecie, Jisu Khrista dieliekeviu puzhü zoliecie. Hau se di puoe uko ki zhapu chü, uko chü kethepfu chü. Uko rei puotei doyo puo kijü nu lhoukecü zo. N therie ki pesotsa uko Americamia kelhou dze lifespan kepushü. Uko kikemhie kecü ki puo ba si, nieko mia kekra sü si pevi se batuo. Puotei doyo puo hanu lhouketuo uko vie zote. Khashütuo ba liro, khashüliecie, khashüwacie. Votuo ba liro, voshüwaliecie. Puotei kekrei puo pfhe ba hiecie. Kezashünyü ba liro, kezashüwaliecie, pushüwaliecie. Mia khrieshünyü, ngumezhieshünyü ba liro, kekhrie se di huoniehuo tsü, kekhrie se di huoniehuo khrie ngumezhieshücie. Kejo vakelie ngulie morosuo ba liro, kejo vakelie pfhüliecie. Mia kejo vashü morosuo ba liro, mia kejo vashüwacie. Kiüdi khapie südu teisozha-u pfhe batuo mu? U vielie vi, molie vi. Derei thie teisozha hau we uko vie. Ukepenuopfü bu japie uko tsüshü di, puo mhasi hau bu uko metsü melou nu, uko vie chü di, uko chatha, uko bu kethou nu lhou, kataketuo vie sünu, uko kelhou pete, uko kevi pete, uko teizha, u kekuo pete khapie sünu chüwa di, u kikru ze u tei pevolie moketa, u kenei tei balie moketa, khunhie puo rei pesie par mehoshü di, aya, a thuo kiüdi ciwa shi kecü teiu, uko ki vorketa mhodzü, uko Ukepenuopfü mhasiu se di, uko mhasi chülie di, Ukepenuopfü mhasi se di, merei rei seshü, dieliekevi rei zashü, kijü nu kelhou Ukepenuopfü mhatho mhachü se u pele di u zhapu chü nu keshüko rei chü pevi sakuo pie Ukepenuopfü zhapu chü khe, keze kecha chülie di, uko kehou thela chülietuo. Kekhrie kemesa Niepuu, n kekhrie ngukemezhie kiderei zha si. N ketho kerhei die mhasi hako la motuo liro hieko kijüu mhasiu bu hieko zupfü di, hieko kebu se di, a Niepuu hieko kijü nu kelhou rei hieko neilie mo, kijü nu kelhou rei puotsa ngulie mo, telhe kechachie di ketuo nu shierei hieko ya kenyimia chülie motalie vi. Derei thie no n nuo Jisu Khrista khapie hieko tsüshü, n ketho kerhei die khashü, Kemesa Ruopfü hieko puotei pete nu hieko chatha, hieko la mehimelo, hieko bu ketho hau va jowa hiecie. Hieko Niepuu themia kekra Jisu Khrista liepie hieko vie chülie, kelakelie se hieko vie chülie. Derei mhasi hako ngutsilie mota di, Niepuu kelhou keviu rei va jokewa rei hieko mhodzü ki ngushü. No ngumezhie di n nuonuoko khruohishü di, hieko bu mhasi hau se di hieko vie chü di, a Niepuu n zhapu chütuolieketuo, no kekhro kekuo ngukemezhie khapie n nuonuoko tsücie. Hieko kelhou se n dzie nu n peleshü di, kelakelie Jisu Khrista za nu Puo Jihova n ki hie mezhie melou mu chaya we. Amen. Nieko pete pezie, Kepenuopfü bu japie pete tsü thie nu uko deaconko, Sunday school nu dzülu kepfü baptism class nu uko rei tsi khre thata mecie, mu sü tsilieta liro uko kezapie, uko bu hake phirtatuo. Sidi uko kezapie group chülieta di, uko vo di, uko zekelie mhatho sü chütuo. Mu ba di zhapu chülie kevimiako rei keze di ba di zhapu chüshü rei nieko pezie se zotuo kecü se di kepesishü ho. Nieko pezie.